Sunyi hati yang terbawa jauh hingga ke negeri Cina. Mungkin seperti bayangan yang tak lepas dari raga. Syahdu yang menghiasi relung jiwaku-pun tak terkurangi. Karena hempasan sepi terkadang miris menghampiri. Tapi aku sadar, untuk apa aku menjejak kakiku di sini? Terkadang aku bahkan lupa siapa diri ini. Aku tak peduli, bahkan nyaris tak mengenali lagi siapa aku ini. Karena yang terpatri di hati hanyalah buah hati. Lelah raga setelah kerja sehari pun tak terhiraukan, hingga kututup malam dengan sujud dan salam. Dan saat usai bertas sepertiga malam, selalu ku desiskan doa agar buah hatiku merasa tenteram. Anak-anakku, buah hatiku, aku tak berharap apa-apa darimu. Aku ikhlas dengan apa yang aku lakukan dan semua yang telah dan akan aku lakukan hanyalah untuk kalian. Permintaanku hanyalah, hapuskanlah kebencian dalam jiwamu, hilangkanlah kedengkian dalam hatimu. Isilah hidupmu dengan kebaikan-kebaikan, karena hanya dengan berbuat baiklah kamu mampu merangkul dunia. Hormati dan berbaktilah kepada kedua orang tuamu tanpa pilih kasih. Aku akan selalu mendukung apapun kebaikan yang akan dan ingin kamu lakukan. Aku sayang kalian. Percayalah, aku akan selalu sayang kalian. Kuikat rinduku pada buah hatiku di negeri asing ini. Dalam sunyi hati di malam.